igitambo kiri inenge reka musobanurire nugusirimba ufite kapote nuko igitambo kiri inenge nukubwiriza ufite igiheko igitambo gifite inenge nugukora ikintu mwiriwe nteranya kanyambo namarake kirirwa sirimba hano ico ni igitambo gifite inenge njewe nari kugitoneka kakibabaza ngiye kugihuhura amafaranga yawe ntaco amaze igisirimba cyawe ntaco kimaze gucuranga kwawe ntaco kumaze nawe uri kuri mixeri ntaco imaze mu gihe cyose wabanje kunyura pembeni ugakora ibyaha wamara ukaza nguze kuducurangira nguje gusirimba none reka mbabwire niri naryo nidushaka nditukwerekwe nidushaka ntakakwerekwe ariko umwuka w'Imana we yakubonye umwuka ntuzutinya umugabo ntuzutinya umugore ntiwotinya amafaranga ntiwotinya icubahiro ufite ntiwotinya nguri muri Amerika kera nabonye bamwe hano bari muri Amerika umwuka azama kubwira ngo wewe ugiye kunebwa nutaba amaso angarisho Mashusha wa imani wanahubiri injili ya mwisho wanahubiri injili ya mwisho Mashusha wa imani Mashusha wa imani wanahubiri injili. Reka dusome mu gitabo c'Abalewi igice ca 6 umurongo wa 6 wonyine. Abalewi igice ca 6 umurongo wa 6 wonyine. Umuriro wake ku gicaniro urudaca ntugasinzire. Subiyemo. Umuriro wake ku gicaniro urudaca ntugasinzire. Ndashimira Imana kugera muri iki gitaramo kiriki twaravuganye nkuko yabivuze twari mu kavuyo kenshi ka kiriya kiriyo mu bitekerezo mbifata ko ari mu kindi cyumweru na afishe sinigeze nibona sinza nkunda kureba ama status nge byarananiye no kuzobinyigisha noneho mbona arampamagaye kandi imvura yari yaguye cyane yo ndavuga nti byagenze gute sanga nyine arambwa ati afishe twayisoye kare sinzi ukuntu byagenze ariko namamubwira ngo sorry mumbabarire ariko kuwa kabiri nzaza. Ndashimira Imana kugera hano nabonye abantu benshi bamwe twataramanye kera abandi twataramanye vuba nabishimiye cyane mwese tavuze umuntu mwizina nugenda mvuga buri wese naho twataramanye nico twakoze igitaramo kujya kiza gifotora wumva ko kantu gisubizo yafotoye kandi ni kera. Ndashimira Pasiteri ni inshuti yanjye turaziranye twigeze kujyana nawe ku musozi Prayer Mountain Bugande nanje kagafoto kagarutse dukurura ibintu nishimye kubabona mwese Imana ibaha umugisha. Ngiye kuvuga igicaniro mvuga umugisha uba ku gicaniro mvuge n'ingaruka ziba ku gicaniro n'indangiza nicare. Amen. Kubatanze nitwa Jacques Sekunzi ndi umupapa
tuyigahanga hano hirya maze imyaka myinshi muri uyu mujyi nanjye ndawuzi narawuzengurutse wose nigeze gukora akazi k'ubusekirite nzenguruka umujyi imyaka 7 nta kona nta muhanda wo muri uyu mujyi ntazi ndashimira Imana ibintu nabonye narimo nsetsa rwereka twicaye hariya sinari mbiherutse ibintu nabonye byanyishe mwakomugirega ngo mwandambiye sinzi ukuntu mubikase ariko hari ikintu kandi muzokibona. Hallelujah! Nafurahia baraka zote za ulimwengu wa roho, karama hizo nalizipewa katika kufa kwa Yesu. Hakuna oga na shaka humo, hayatakuwa manunguniko na umo na starehe, ni heri sana milele. Igitabo cy'Abalewi kibamwe ibice bitatu, kibamwe abatambyi, kikabamwe Abalewi, kikabamwe abakumirizi aribo binginzi. Ni igitabo kirimo uyu muryango wa Lewi. Uyu muryango wari waragize ikibazo igihe cyase, ariko Mose niwe waje kukiyukuraho. Isiraheli aje gutanga Yakobo, yahamagaye abana be bose ngo abahese umugisha. Bari abana 12. Ahera kuri Rubeni, aramubwira ngo ni wowe cyubahiro canje, ni wowe imbaraga zanje zatangiriyeho, ngo ariko nta bukuru uzabona, ngo kubera ko wuri uburiri bwanjye nkoze isoni, wararanye na nyoko wanyu, ndakuvumye uzoba mukeya, timuzororoka, muzashira, ngo mumeze nk'amazi, muzotemba nk'amazi yo mu gishanga, timuzorema hamwe. Uzoba umugaragu w'abarumuna bawe. Abwira Lewi na Simiyoni bari bavukana bombi, arababwira ngo mwebwe sinzoshigikira uburakari bwanyu, ngo kubera ko mwararakaye mwica abantu, ngo mutema n'inkibitsi, ngo niyo mpamvu ngo mbahaye gushwiragira, mushwiragire muri bene wanyu, umurara wanyu ntukagaragare, ubwoko bwanyu ntibukaboneke, mugende ntimuzogira n'isambu, ntimuzogira n'itongo, bazoza babakebera kuri bene wanyu, babakebera akantu mugaturemo. Humble des avargeria simple, afirite taplete par des ovaires. Biragenda birabakurikirana, imyaka 500 irashira. Mose ngo aje gupfa, arabahamagara bose, ngo arangize ahera nabo kuri Rubeni, aramubwira ngo bene Rubeni, mubeho ndi mugafe. Izi Bibiliya ntizazisobanura neza Bibiliya yera na Bibiliya ijambo, ariko Bibiliya y'Igiswahili zivuga ngo ntimukabe baki, namwe mbakuyeho umuvumo wo kuba incike, umuvumo wa so nkubakuyeho, ntimukabe baki. Ngo arangize agera kuri Lewi. Amen. Abahanurira imigisha 7. Mu migisha 7 uwanyuma ari wo mvuga, arababwira ngo mwebwe kubera ko mwakoreye inzu yanje, mwigishije Isiraheli amategeko yanje, mwababwiye amabwiriza yanje, nimubeho. Asifiwe.
umurimo wanyu ugaragare, umurimo wanyu uboneke, umurimo wanyu ugumeho. ngo arangize abaha amabwiriza ku gicaniro, kuko nico tuvuga. Ihema ry'ibonaniro ryari rigabuyemo ibice bitatu, ahera cyane n'ahera na hano mu irembo. Ndavuga hari ahera cyane. Ahera cyane habaga isanduka ry'isezerano. Isanduka ry'isezerano ryabagamo ibintu by'ibimenyetso bitatu. Habagamo inkoni ya Mose, bya mabuye abiri ariho amategeko n'amana. Ibyo mbigiyemo twaba tugiye gutinda, ariko buri kintu gifite igisobanuro cyacu. Amategeko yarasobanura ngo bagumana Imana, bagumana amahame y'Imana. Arya mabuye abiri yari yanditseho amategeko, ngo byari bisobanura ngo mugumane amahame y'Imana, mugumane Imana. Asifiwe. Inkoni ya Aroni ngo yari isobanura guca impaka, kuko yageze naho ica impaka. Kandi iyo nkoni yari yarakoreshejweho ibitangaza. Aravuga ngo inkoni muyibike, izoza ica impaka. Amen. Ariko ubu hari impaka bacu. Nakijijwe muri 1995 mu kwa kane. Nama ntangira gutarama. Tugitangira gutarama twari dufite umuriro, bene wa wundi musirimba n'isereri mu muriro ukazima. Ngewe mfata impano y'amandiko, nayifashe nza nandikisha ibishirira. Ibishirira ko murabyumva, amakara. Ugatora ikara ryaka mu muriro, ryaka ukaryandikisha ku gikuta, rikazima kandi ntushe. Umuhamagaro wanje nkuhabwa nawe uhawe mu mandiko. Banditse amandiko bahita bavuga amakuru yanje yose kugeza ubu nyine. Amen. Asifiwe. Loala carrière d'abre. Tala lambre des opères. Somini assemble enoberdo. Naho manu ngo yarisobanura ngo ntimuzishwa n'inzara, nijuze ugabura, nijuze utanga ibiryo, nijuze ugaburira. Asifiwe. Amen. Ahera niho hariho ibindi bintu bitatu. Hariho igicaniro c'imibavu, hariho ameza y'imigati, hakaba n'igicaniro cy'ibitambo. Kandi ico gicaniro nico ciki, nico abarewi bababwiye abatambyi, barabwira ngo iki gicaniro ntikikazime, iki gicaniro ntikikazime, iki gicaniro cyo gushiraho ibitambo ntikikazime. Amen. Amen. Tukarogwe muri isi, tukareka Imana yawe, mu makuba no mu byago, kurikira umwami Yesu. Buri munsi aguha kunesha byose. Buri munsi aguha kunesha byose. Nunanirwa mu rugendo, inzira imaze kuramba, no mu makuba y'isi Imana iza kuruhura. Hazabaho umunezero wo kunezeza umugezi, hazabaho umunezero wo kunezeza umugezi. Hallelujah. Bwana sifiwe. Ela malamolo luai. Infiri de la prepare des avariés. Asifiwe. Igicaniro cyagiraga amabwiriza ane yihariye.
muvuge ngo amen. Amen. Ibwiriza rya mbere ryari riri ku batambyi ko bakwiriye kuba maso ntibasinzire kugira ngo igicaniro kitazima. Ibwiriza rya kabiri, iyo igicaniro cyabaga cyazimye ntiwabaga wemerewe gushira mu ndi muriro, ntibabaga wemerewe kurahura undi muriro. Warategerezaga umutambyi mukuru akaza akinginga Imana ikabona kuzana undi muriro. Iyo wazanaga umuriro w'igishitsi wahitaga umuriro w'Imana uza ukagutwika. Bene Aroni byababayeho, barasinzira, ngo bamare gusinzira basanga umuriro wazimye, ngo baravugana ngo se buraca turi hehe? Aroni data turamubwira gute? Mose turamubwira gute? Reka turahura umuriro tuzane ducane. Ntabwo bamenya uwari uhari n'uwo twakije, ngo bapfe gucomeka wa wundi w'igishitsi. Umuriro w'Imana wamuzura batwika. Ngo umare kubatwika, Imana ibwira Aroni ngo ntimubaririre, ntimubakorere ikiriyo, mubareke muje kubashinguririye, kubera ko bazanye umuriro w'igishitsi. Amen. Irindi bwiriza ryaravugaga ngo muzamushira igitambo ku gicaniro mwagisuzumye neza. Bafataga iminsi basuzuma cya gitambo bagiye gutamba kugira ngo badatamba igitambo gifite inenge. Iyo uri ku gicaniro wirinda gutamba igitambo gifite inenge. Ndaza kubisobanura. Amen. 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 Hallelujah. Ariko ndanezerewe bacu. Amen. Aha hari umuriro. Asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Tola la grande Shamole. Pirime l'ombre de son argue. Ajibiri de zotra tetanulwaile. Amen. Reka mpere kwibwirizwa rya mbere. Umuntu wese w'umunyamasengesho, amen, ugomba kurinda izamu ryawe ntugasinzire. Ntukite ku bandi ngo banebwe, ntukite ku bandi ngo bari muri kritike, ntukite ku wowe ubwawe ku giti cyawe. Kandi umwuka azama kubwira ngo ugiye kunebwa, ugiye kunebwa. Umwuka ntuzi ugutinya. Umwuka ntuzi utinya umugabo, ntuzi utinya umugore, ntiwotinya amafaranga, ntiwotinya icubahiro ufite, ntiwotinya ngo uri muri Amerika. Kera nabonye bamwe hano bari muri Amerika. Umwuka azama kubwira ngo wewe ugiye kunebwa. Nutaba maso, angarisho, angarisho. Titila. Amen. Hallelujah. Iki gicaniro kizokomera. Muzokomeze gusa mukibe hafi. Kuvumbika. Mwenyegeze. Vumbika. Mukomeze mwenyegeze. Vumbika. Mutitaye kuyandi ma. Kila. Mutitaye kuruchante. Era. Mwenyegeze gusa. Era sombela va. Hallelujah. Hallelujah. Bwana sifiwe. Icyakabiri, umunyamasengesho azaba amaso akamenya umuriro w'igishitsi winjiye. Damble des ovargeria tamblas. Efiri de la crite tamble te pa. Soweni la sabre des avirger. Alwa la cariela bro. Amen. Ibi bizuma nabyo byadukoreye ikintu. Hari ahantu twigeze kujya, sente zose sente kama izima, biriya byuma bikama bizima. Hano turase niki cyabaye, turasenze Imana itubwira hari sirikwe. Nanjye ngenda nampa kandagira, sinitaye ngo ni umuntu, sinitaye ngo ni igiti, sinari kumenya icyo ari cyo. Ndakandagira ndaceceka. Urakandagira. Sentiraka. Alo. Tukemera umuriro w'igishitsi kukwinjirana. Asifiwe. Hallelujah.
Rida ladre de Allo Zakire. validation des alaribe. Asimini assemble de Waive Sofarigeri. la visa glorious. Asifiwe. Hallelujah. Icya gatatu. Aho. Ntugatambe igitambo kiriho inenge. Ntugatambe igitambo kiriho inenge. Muvuge ngo amina. watanze kope donc igitambo kiri inenge reka musobanurire ni ugusirimba ufite kapote Nuko. igitambo kiri inenge ni ukubwiriza ufite igiheko igitambo gifite inenge ni ugukora ikintu mwiriwe nteranya akanyambo namara kiri wasirimba hano ico ni igitambo gifite inenge. Ni byiza ko none umuyobozi wawe uri ugitangiye. Njyewe nari kugitoneka kakibabaza. Ngiye kugihuhura. Hallelujah. Bwana sifiwe. Tukuze Yesu. Ndio. Amafaranga yawe ntacyo amaze. Igisirimba cyawe ntacyo kimaze. Gucuranga kwawe ntacyo kumaze. Nawe uri kuri mixeri ntacyo imaze. Mu gihe cyose wabanje kunyura pembeni ugakora ibyaha wamara ukaza nguze kuducuranga. Nguje gusirimba. Yambuwa. Uyu mugabo twari turi kumwe ahantu turazina. Wagize neza kuza. Yari yatubwiye ngo araza. Watimije wa. Wagize neza. Amen. None reka mbabwire niri naryo. Nidushaka nditukwerekwe. Nidushaka ntaka kwerekwe. Ariko umwuka w'Imana we yakubonye. N'umutima wawe kurakubwira ngo nubwo hawo sirimba haraho uvuye. Nubwo usaze nubwo duteye ako kanyambagira za haleluya. Namwe musamuzumva yeme. Nsangira ngo nije uzuzumva jenyine. Tera nka zirindwi. Zitere. Tuzamura ibiganza duhimbaza Imana. Haleluya. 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 Yazitera kuriye umwuka akamambwira ngo nubwo kanyamba yaziteye kuriye nta nimwe twakiriye ijuru nta nimwe yakiriye nta tundi twimumwemera dore aho yanyuze igitambo gifite inenge d'amble des avars de naka Ande la ride salari. affirme l'amble des overs Onde zavari Giacolo tatime. olongalile Allora lo savuo cantare. atite tata Caviaso Allora de dove le salavari carte la asigara. verità la verità. Fondeza la Allora corda. dove carte la E verità. disacota la veria Ma sovra. vedete so che la sole E carte. dime la toria situazione de dos. biriya byuma birejejwe biriya byuma nizo mu rusengero iyi mikrofone niyo mu rusengero irejejwe ntugomba kuyikoraho wanduye banza ugenda witunganye ubone kuza ufate mikrofone ikindi gikorwa cyose uzakora ijuru rizacishimira kubera ko wagikoze kivuye ku mwuka wejejwe. Cya kabiri igitambo kizira inenge none ndagarutse ni igitambo watambanye kivuye ku mutima umutima ukunze umutima wizeye kivuye ku mutima umenetse nukuri imbaraga mwakoresheje mu kanya kadari he ako kado
noneho bayimwira kado yatambye mbona avuye inyuma. Amen. Ujye ukora ikintu kivuye ku mutima. Asifiwe. Icyo ni ijuru ryemera. Wagikora mu mwanya muto, wagikora mu mwanya munini, ugomba kugikora kivuye ku mutima. Amen. Hallelujah. Asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Cya gatatu ni igikorwa cyose mukora kivuye ku ishaka ry'Imana. Amen. Amen. Ngo mugize imyaka ingahe? 2 irashize. Iryo ni ishaka ry'Imana. Amen. Yesu ngo yageze mu rusengero asanga barimo baracuruza mu rusengero amataci, amajenda, inyanya, ifiriti, abacura. Ngo arangize amafata imeza arayubika. Afata ikizingo cy'umugozi ngo arabasora. Arababwira ngo inzu ya data si iguriro, si inzu yo gucururizwamo, si isenga y'abambuzi. None ngo abigishwa ngo mu gihe bikibashanze ngo umwe arababwira ngo se ntimuzi ko byanditswe ngo ishaka ry'inzu ya data rirandya. Asifiwe. Hallelujah. Niba hari igihe tugomba kugira ishaka ry'inzu y'Imana ni iki gihe. Ikindi gihe cyose cyaratambutse kirimo zagara, ariko iki gihe nico gihe tugomba kugaragaza ishaka ry'inzu y'Imana. Kubabyumva n'abatabyumva bakazagera igihe bakavuga ngo ni ukuri aba bantu ishaka bafite ni ry'inzu y'Imana. Amen. Amen. Zamble de zala pa. Prepare ta tombe salocare. Retile ta drebe. Changement l'organisation de ton. Table. Asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Ndangirize kuri iki kintu. Igihe umuriro wakuzimanye ukeneye ibintu bine. Kandi ndarangije. Asifiwe. Hallelujah. Asifiwe. Amen. Asifiwe. Hallelujah. Buriya rwiyereka baraziranye neza na kiriki, baraziranye. Igihe umuriro wumva wakuzimanye uzubwira rwiyereka umubwire ngo ko numva umuriro ugiye kunzimana. Nyakiriza. Amen. Amen. Kuko wowe ubwawe tiwo kwatsa uwo muriro ngo bikundi. Ukeneye undi muntu, mu yandi magambo ukeneye undi muntu ukwakiriza umuriro. Asifiwe. Hallelujah. Kubera ko umuriro wagiyeho urwavumba bari abana bararuze. Nuko umuriro wagiyeho urwavumba ukeneye uhuhaho. Iyo ahushe gusa kabiri uziko uzuvugana n'umuntu kuri telefone mwavuga kundi migusa ukamumva umuriro urasa. Tala tandala bar des ovaires. Et la mala sangle des acquis. Respirite tatra des ovaires. Panala tendre des ovaires. Ajui la sagre des acquis. Noa la carrière de bre. Formeladre des acquis. Tangu le cibre de pariwa. Tangu acquis. sala katimwe. Waya langolo. Ganu mwasi pardi. Afinideladre des Tangu acquis. lobanga ya kasile varore. Eli mwa. Uko amakuru kwa manavuga ubunye. Cyane. Je narimba. Asifiwe. Hallelujah. Pima. Tukihagarareho nawe umuriro wo kuzimana n'abandi warabazimanye ariko umwana w'ubwenge aza yegera yashutiye akayibwira ngo dore umuriro wanzimanye. Icya kabiri ugomba kumenya icyawujimije. Niki cyatumye umuriro ukuzimana? Wanyagiwe. Oye, reka. Sigaje iminota 5. Asifiwe. Hallelujah. Amen. Bola. Ferme la drede sala. Tangu lobanga ya karimwa. Kandi
ukamwegera ukamubwira ngo njyewe nzi impamvu umuriro wanzimanye nakandagiye aha dore aho nanyuze dore uko byangendekeye gaze yamishira dore aho nariye dore aho naraye dore uko byagenze iyo ubivuganye ukuri ko mu mutima umuriro uza waka haleluya haleluya muvuge ngo amen Amen. mwongere amina Hallelujah. icya gatatu iyo umaze kubwira inshuti yawe ko umuriro wazimye ukamubwira n'icyawujimije Yego. ugomba kumenya aho watereye aho wasigiriye wa muriro wa mbere aho watereye ukagwa muvuge ngo amen Amen. akaba ariho utangirira ntugahita usimbuka ngo urahura na guyereka ngo ugere aho yarageze sa n'usubira inyuma ubanze witonda ubwira Imana ngo Tunganye neza. shoboza gukora ibintu k'ibya mbere shoboza kuba imbere yawe shoboza kubana nawe shoboza haleluya Hallelujah. iyo umaze kugaruka muri wa mwanya icaka n'uzi ukora asifiwe Amen. uzi ufunga rya rembo ryatumye umuriro uzima ndashoje asifiwe Amen. mu Giswahili niho azavuga neza urwandiko Pawulo yandikiye Abaefeso yaramubwiye ngo usipe shetani nafasi usimupe shetani nafasi Kanya ko guheza shitani gahume. yanyuze muvuge ngo amen Pema. iyo uhafunze biba birangiye tiyosubira kuhanyura haba hafunze Muriro gwa rurema gwa nashonoka. amen mu myaka 30 maze ntarama Aho. ibanga rimwe nakoresheje amen asifiwe Asifiwe sana. asifiwe Asifiwe sana. ndacyafite gutarama indi myaka myinshi amen Hallelujah. kandi ibintu byose nabonye muri iyo myaka 30 sinshobora gusuzugura na kimwe ngo kubera ko ndi mu mujyi ngo kubera ko nabaye pasiteri nyoboye paruwase ngo kubera ko ifaranga zaje zirahari kubera ko uzi ko twigeze kuja mu ivugabutumwa tuva hano turagenda tujya gukora ivugabutumwa Rwamagana n'amaguru Rwamagana ubu tibompamagara mu ivugabutumwa ahariho hose ngo mbabaze ngo se ngo tikiri hehe mba nifite injyana n'ingaruka guca hejuru no hasi byose Imana yarabikoze Kema. kandi icyo gihe muvuga ngo amen Amen. uzuvuga ikintu Imana yagushize ku mutima udaciye ku ruhande Oya. kubera ko hazaba igihugu bebera ukavate se Ngo baramperekeza. ninkundura iki kintu Ndabona itike. ndabona itike icyo twarakirenze Kare. Kama ni injili. asifiwe Hallelujah. mashujaa wa imani Baba. mashujaa wa imani Wanahubiri injili ya mwisho. Wanahubiri injili ya mwisho. mashujaa wa imani Mashujaa wa imani.
iyo saha muvuge ngo amen. Amen. Nabwiye Imana ngo ntabwo nshaka ku isaha maze kugera ino mu mujyi iba nk'isaha y'abayisilamu cyangwa y'abaturika, ngenda mpindura. Amen. Hari amasaha 3 azagora gusenga, amasaha 3 azagora gusenga cyane, uzo yapime azokugora. Nanje yarangoye gusenga saa 6 saa 7 saa 8, ayo masaha azagora. Uzorebe niyo muri mu gitaramo muzamugeza saa 7 saa 8 kigasa n'igihwanga, muzamusa kuja kugifata saa 9 saa 10, ngo nangize nitoza ayo masaha. Asifiwe. Hallelujah. Habe n'irijoro haro twavuganye saa 7 mpamvu ngo kundategura kabiri kesho cyane, hari saa 9 ko ndategura kabiri kesho. Hallelujah. Ariko nubwo nakora ayo masaha gutyo, ariko ya saha yanje ikaguma tugabona baba we. Tugabona Yesu. Pastor, Tugabona Yesu murako ririmba akaririmbo kamwe iminota 3. Akaririmbo mashujaa wa imani, Wa imani. Mashujaa wa imani wanahubiri injili ya mwisho, wanahubiri injili ya mwisho. mashujaa wa imani, mashujaa wa imani wanahubiri injili ya mwisho, wanahubiri injili ya mwisho. Mashujaa wa imani, mashujaa wa imani wanahubiri injili ya mwisho, wanahubiri injili. Mashujaa wa imani, mashujaa wa imani wanahubiri injili.
Amen.